Саха хэр информационной бери күнүскү таардын көрөгөт студияга Евгений Тойтанов лебин магнай кылгастык бүгүнгү бери бетиттен. Горный лугун бержигестегар икки тесте хэлбек квартиралар жыйылмайда. Күн бүгүн республика 10-тын чекеринге устулак кыңы солуттан 317 километрден аян ныр көңүлленне. Келер сыл 90-ны маннеги күнүттен Саха хэргер бул жога 10-на бередиге улар ыйыла. Бүгүн Асырда Горный Лугун бержигестегар улакан бахар турда 2-тынча 9 лакка тутулубут 11 квартиралар же бүтүнүү окабыл жанна. Бахар токтон болбутун туста кулус пайла хеттере үйерте сылжалар 10-тон таксыбыт быхылаандан сердетен республика прокуратурата бир бекени сагалата. Салгы келер сюжетке көрүн. Бержигестегы окабыл жамы же сери бетерээннергер 10 нокдоо болоругар анаан 2-тынча 9 лакка тутулубута. Квартиралар үгүстере арендага берилген турбуттура. Олны сүйрбө 9 кихи ол ихигер 13 оголорбута. Быхылаан туунун хетинери баарына сулуспа диспетчергер түйүнүү хекке жаз 10 минутага кирбите. Ол кенне 5 минутенен 3 кихиттен турар бастыкы биригеди уотумуллары келбите. Маныха баар күйүхе бердеттен жээттен туагды тухордубата. Баарына частын 4 техника лайты ол курдук. 3-5 основной техника оны бийт бодовозка. Онна сага спецтранстан 4 бодовоз, 4 оппар, полисеттен 2 сотрудник, 1 техника. Осай баарына частын күлбек келу лайты бул баарым уллары дига. Пока аттан хабагалаган бүгүнен 2 сотрудникстен 5 квартирадан барбыттен болла. Оннотун доктор үс арендатарда алып жүрөт. Пока. Маныха болбут түбелтеттен сылтан республика прокуратурата бере беркини ытырын сагалаата. Онно сокуон карагынан көрөн олоктоок жаалта төөсөпкө быхыыламытыттан сагалаан олорор услуубе кайдак терилди бите барта контролланыйга. Бахар хоромнуда олус улахан. Бахар түмгер жевара тумайбут. Барылан бир күөлбүт бахар төрөйтө бахарыла турар. Бирибирке кемегер прокуратура бахартан серени сокуон эрдебилин бирибиркелие бутаханын бахар түмүгер эмсаалымыт жөн жыйага уокка баар бир аптарын качайытын контролду онда прокуратура контролугар бутбелтенден боло турар бурусайына бирибирке турар. Онтон улоктоок жаалты быхаарытынын майбы желеактер ганаан Парфенов атынын спортивне кийинге быстах кемге олордор пуун терилибите онно барыта түөрдөн кихи батан олорор услуубета толорун оголунна арышны спортзалбытыга түн 10 кихи келбит боллагана билген 100 кихи бар. Мына алар бир аймактардан таргастылар. Бу манна элбех эдерлер олор эте. Там үксүлөрү арендатордор. Билген бу билдирилер тарганылар ол бүтөр бир дистагер бар. Телелтелерге эми этилинне бу бастыкы очарат көмөн качыннан көмөннөн эбетер бу таңганан ким ток ким кайда кылларынан ток кылларынан нехилене кемелеге Улуз жаалтада эдинерлеринен билигин саамай катаанак баппурос эмсегалабы жону жээнин каачыы болор. Ону теңе туттар малас ала таңаха саба докумону да суу калбы жонорго үс көмө бөгө теребил болуу. Павел Никифоров, Аида Наговицына, Иван Слепцов, Саха телевидениеде. Аспыт суккага сага хелигер 204-дон 4 кихи коронавирус таата. Бутугунан республикатагы соол штаб бүгүнгү брифингге хиндердилер. Кийин коракка 317 кихи ырыйда 10-тон улуустарылан көрөрбей боллакка ордук элбек сүйрбехетте кихи өлүүкмега хотулунна. Сумтарга агыс бүлүүгө сетте жаңыга меңе каңгыласка 10-на уус алданга 6 кихи ырыйда. Ленскеге, Мирнеге, Нюрбага, онна хаңыласка биести, алданга, аммага, намынга, Нерюнгрига, онна лөнге, түртүү кихи коронавирустата. Онна агылыра 12 улуус кебелетенилер. Өсүкү кихи өрүттүбекке сорма холанна. Республикадагы терген кийиндере аз үөл магыгындара жонуар алжытар түйүнгү кийиндер санитарный эрдебилдери төхө тутухалларын бербиркелүрле тигин быспакка ыдыллар олкурдук аңарда сааспыт неделега хетте хүйүстөрдөн бир рейде оңолунда Роспотребнадзор органдарынан барыта түрдүн 9 предостережение 19 предписание тердилинилер барыта 32 бул комиссионный акт
Анголонна алта определение, хюрба агас протокол бу административный кихибередеген анголонналар. Барта тогоан бир административный дела суккаытлынна, онна тонагоанус административный дела суднан көрүнүлөр. Республикадын 310 агас профилактическая кепсити анголонна. Антон олар истерегер жугуска коракка оперативный штаб чертитнен барта 213 выездной кетен көрү үлөлөрү кытылынылар. Таздык дуголор спортунан жарктанар Джон Джекергеттер Россияга келелере көңүлленне санатар боллакка быйыл хаас премьер Михаил Мишустин жагынан омук спортсмендерин кергеттере, оголоро, тренердара, судьялара дойдуга келелере бобулубута. Катча катыржага иттанар исымнан спортсмендер онна кинилер наставниктарын Россияга келелерин көңүлләбиттере. Же оннаны спортсмендер Джекергеттергер кырнылса арылынна. Ону хайынга турумбун гражданнар туз бейлерин итенне тоқ сурупта кайынылдарын тоғылыр документтарын онна визаны умнубут боллақтарына төннелдіргер тиелдер. Антисептикнан сүйірбі Джонни Спит сурадағынларыгар норматтан сүйірбі төгілел бәқ метанол бара чопчуланна. Тустақ чақчыны Свердловская обласқа ғытылывыт лабораторны чинчий бігергетті. Туста улеттер тустуунан боробаны кетен көрбүттере илини растыру багаска митилова спирал 12-тен 6-19 бирхынга тие барабит. Олоктомут нормандан жиңер үсаңар бирхынтан элбе соктак. Маны теңе антисептик парфюмерия онна косметика продукцията дробуяга куттала сок болуу бирабылатыгар жүрлеспете билинне этенне тас сургар хеттон бирхын спирдак ген ыйылыбатак. Билигин Роспотребнадзор сахарнага салата эти куттала хубагы кантан кайда кыланатылабыттарын бербер итенне кеңник атылыры боптулар. Онтон этикеткага сурулубутунан антисептигы Свердловская облас Октябрьская бөхөлүгөр оңорбуттар. Республика тағы транспорт онна суол иска хайстуатын министерстве гарихитнер биттернен уопсая 10 тыхынча келинге усталақ тыхынгы солттан 317 километринден сылджар көңүлленне. Ол курдук хадинне бехес күнүттен батамай сеген көл хайскатынан себен кыхынгы солынан онна хадинне 19 күнүттен черскай чукоскай хайскатынан артика муз солынан хетті 10 тоннаға дері уюктақ техника айынныр. Сетинне 13 күнүттен жаңы бұрынлук, сетинне 17 күнүттен уз куйга казачия кресты, хетинне 16 күнүттен бұрынлук, мачах, иван сире хайскаларынан 10 тонна дері уюктақ техника хылджары көңүлленне. Бар участоктарга сол белейлерин шлагбаумнары картыскага түхерер видеога устар телелери тур ортатылар. Сылас бұхаллан турбутынан атын соллары урукку болжоктуруттан коюту арыйыктыра. Сюстынчаттан үрдік қамнастағы үлігеттегі регионларынан Москва онына ұху қоты сирі атынылар. Чинчии түмігі көлдер бүтінен Чукотка үлігеттері тердон бірғынлара сұз сюстынчаттан тақсы түлі бірі ақсалар. Емалға ұтут 5 бірғын Сахалинға үлігет хүббе 1 бірғына әме қамнастыра үрдік. Онтан Сахаригерлі ер Джон Уанағыз бірғына ұйға сүйіз түгінчаттан әлбәқ түлі берілар. Онтан Самайнамғы қамнастағынан Қотугу Кавказ атанна. Ұйдағы қамнас манына 15 түгінчаттан намығақ. Келер сыл 90-ню имандайгы күніттен бүтін дойдубы түрдінен бұл бір аблатығар улақан улары кейрері күйтілілер, оннолы оран Сақахере бейтігер ылымыд болнымы өчетінен туханан бұл болжоғын уларытар кықтақ. Оны сәрге қығыл сүйел өске әхініттен көрін қайдақ бұл туыру неме талын сәп. Онын сердетен ұлыстағы бұл хәбейттәріттен бұй бүтер дері тұстақ әтилері күйтілілер. Сихилей Павел Никифоров кепсир. Эхилги сылттан бұл бұрабылытығыр кейрері тұрарлары елар бағам әлбәқайыз қалақтыр. Қолы бұра, артай қаманы лақ қылын таяғы бұл турға білеген алтыны ұй маңнегі күніттен ақсыны ұй сүйірбе бейегер дері көңіл бәрелдер. Оны балаған ұйын сүйірбе бейегеттен ақсыны ұан бейегер дері уларытар сорық тұрар. Манна сүрін сыл, қыдаанна қығын ұрой таяқ тоңы бұхытыян бәрт бұтаанны қамсанар болар. Түгенінен туғанын таяған ұғы техникалі Ақжон сонорды ғолыры дөбең үттен қарыстырын иттен бол жоғылар тылы бұд. Оны тәңе күстағынға бүтін дойдубы түрдінен аң маңнай ғытын мотчугу тәңе түгінің ақ күхінаның ұттыран бұл тағын керері ол жас бұд. Подсотнай ұтқа денден бұл тағын керенірер. Ол керерінден бұлығаны олынны отыт күн бәрілдер. Ол бұлай бияқы қолыр бұл центральный орионларға домусыстар шүйбекініттен өмейін шүйбек үнер күрдік болуы құрдық. Ол ұнық ұжы бірі егер келдері әді жабыт. Оны дағаны ол пасудыны бұл көғанға болды әді. Ол ең бұл құтыр ойонырға, бұл баққары, бұл центральный ойонырға нүкімілденірі болу деді. Бұл сабағыланы дебіт.
Аны туран улаханулары андыны болтаахыңа туғыланар. Ол әбетер анды сорақ жыл әрделән ағырынан болчоттар сәбеттерін турор суларынан көңілі ұымайын сүйірбет оғыттан бәс ғын түрдігер дері берерге әті кейірбеті. Манияқы қобаққа да олары тыйның ордылар. Қолыбыра аспыцаларғы қобаға туғағынан қотор әл ұстар бұл туретілер. Аны хилгеттен түрі түгәс болбыт қанданын әрі болтаахын бүтін республика үрдінен кейіреғі. Ол көңіл қобақ әлбәбітері күхінігер бәрілдеғі. Эти ковакпут ахсаны эл бюрюгер ден. Ага ягар вообще бегеп, ну, манда тунан глава окаханан ин сылая бобулу килдеребет. Ага, антон ковакпут эми ыгылынагана каятагана де традиционно уруккаттан сахалар бултабытырын көддүк эгин ден тухагынан тухтыйхан. Только беге эти тухтен онна килдера хатыйбыт билеген тептер гелях тухак болдын ден. Ага, во-первых, эти тургамбайтык ковак он отюбестанан тургамбайтык элер. Гуманный ген аттанар. Во-вторых, атын тухме более тух тубестагне басхоладан барар. Например, бичеме сахыл иген ден кидагне. Бырабылаға саңарды аны тұятағыны, күл табаны бұл турге мек ерді. Барулары документын экология министерсіпеті ұлыстарға бар бұл себеттергер білігінлері ден ұйтан тұрар. Етеніне кендер әтейлері ұчуаттанар. Ол кенне бұл ғой бүтер дері улары бұра бұтылыстыпы бұлқа себеттігер кейрен бұра егін оғылдан бүті өқтәк. Онтан селегезетен 90-ттан олыққа кейрергер ел дарқан елі баттығы. Бүкіндерге аммаға республикатағы коробка храбрасты дейін өттесіна акцията түміктенде, әтінде 13 күнітен сағыламыты акцияға ұруын лоқты оқтырай, тәліттелер көқті оқыттыны ұлылар. Кенілер ұлыс кен балғатын оға ділейін тұғыр сұтыр қырачан ұрықтарға түргенні көріттелдерігер бәйлерін сәме бәліқтерінен көмелістілер. Ол күрдік Джон Серге 10-юр таңас сапарағын ұрғыдур дұғысқа мебел 10-тон датын бәліқтері білімді әбіт. Бәліқтері бүтін андырдағы оға күнін чәрчетінен балғы өлеттерігер үйірілік бұғығамайгыға тұттырдылар. Кинкортлық тоқтырауаны ғылжыттыра Россия бағана ұлыка ехет 15 ылғаран абыт өйдебіндік манеттар қартысқа выставқатын көріқтерін сөп, экспозицияны Россия Министория Мистерическай паркаға тұрордылар. Манна Ленинград андығар немес фашистар сөбілен елі ақ көштерін үлтүрті бейхон сылығар, Волгаға қайы 6-10 сылығар, ағылайды ұлу әретігер Сибескен ұрот қайыта Сталинград қырғығыты ехет 10 ылығар, онына 4-15 ылағы қайы парадығарына мұд манеттар қартысқалары балылар. Тереәтшілер төбелетелерінен тұстақ тереәхен республикалы тоқтырын историяны күтті білігіндерер, онына олғыр сылларға Джон Серге жұройды бұғытын өйдіу сәні ғылжаларғар көмілігер. Бұстапқына ақсыннайы бүтер дері. Оптору нүктан субботаға дері, ғасырда 10 частан кейхе, хәтті частқа дері көдір өқтіра. Хонумы тетінде қарыстанар маскының кәтесті ұлджың андығы сефирге көрсеққа дері.